Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kawan-kawan semuanya dan mas bro. Jadi kita hari ini mancing ya. Ini mancingnya agak belusukan. Dan untuk spotnya ini mas bro. Ya ini bro. Ini di bawahnya. Ini bekas jembatan yang udah nggak terpakai. Ini kalau ikannya kita belum tahu ada ikan apa aja yang ada di sini. Nanti kita coba mancing ya. Oke bro, kita lanjut mancingnya bro. Ini kalau mancing di sini ya di belusukan. Ini kalau nggak bikin asap bro, banyak sekali nyamuknya bro. Ternyata ikan wader bro. Nah nih dapat ikan wader bro, mantap. Ini jembatannya bro ya, di bawahnya tuh ada jalan air ya, atau seperti rong lah ya mas bro. Seperti lubang. Oke kita lanjut. Dan di belakang saya juga tadi ada lubang ya mas bro. Kita coba mancing.
Ini tempatnya agak sulit, bro. Habis. Habis, bro. Umpannya cepat habis. Bro, mantap, bro. Nih, biasa ikan keting.
kita pindah posisi bro, ini terlalu sulit. Nah kayak gini bro posisinya bro, ini agak enak nih posisinya. Oke kita coba. Mantap bro. Dapat bro. Mantap bro. Udah dapat bro. Mantap bro. Nih bro, sambil bawa minuman kopi bro ya. Jadi mancing sambil ngopi bro. Mantap. Bro, nyangkut bro. Ikannya nyangkut bro. Tuh. Aduh. Ikannya sampai nyangkut. Oke. Ini ikan keting bro.
kita bikin keruh bro airnya bro, biar ikannya cepat datang. Aduh. Ikannya mau melarikan diri bro. Akhirnya kena juga nih, masih anakan ikan apa ya, water mas bro. Kita bawa pulang aja mas bro. Bro, bro ikannya bro, tap. Ada ikan laisnya bro tuh. Ada ikan laisnya juga ya.